Фазиль Искандер имшира азгәаҭара иазкыз ахәылԥаз аҟны еиҿкаан апоет иаԥиҵаз ацәаҳәақәа зну акәакьқәа, ипатреҭқәа, ишәҟәқәа. Абарҭқәа зегьы аарԥшын Фазиль Искандер игәаларшәара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҵаҩцәа ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа рҟынтәи ацитатақәа ааргеит, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ахаҳә иҩыцәа ахаҩа игылоуп, ахыӷьаша уанаҿаԥшыр, ахаҳә аҽаларԥс еиԥынҽыла ахыхь иагәылиааит амаахыр. Фазиль Искандер диит март 6, 1939 шықәса рзын Аҟәа. Ашәҟәыҩҩы дахьаԥснытәыз дахыҽхәон есымша. Бзиа ибон Аԥсни аԥсуааи, арахь даауан, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи иареи аимадара рыбжьан. Сара Аԥсны иазышәаҳәо урыс шәҟәыҩҩуп, иҳәон ихазы Фазиль Искандер. Ахәылԥаз аҿы Искандер иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирызкыз ажәахәқәа ҟаҵан. Фазиль Искандер егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа дызларылукаауа ихадаратәқәоу иаԥҵамҭақәа зегь уамак ала еиҿартәны иҩуп. Ахәылԥаз иалагалан апоет ицәажәарақәа архивтә нҵамҭақәа рҿынтә, урҭ аекран ахархәарала идырбан. Аҳа, шәара шәыԥсы ҭоуп, са сыԥсы ҭоуп, Аԥсны аԥсы ҭоуп. Аԥсуа проза адунеизегьтәи алитература аҩаӡарахь иназгаз, аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала изырцәажәаз Фазиль Искандер аԥсуа культура аҿиараҿы иааникыло аҭыԥ даара акраҵанакуеит. Ас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа иҵегь иааигәаны изызҳауа абиԥара арҿиаҩы деилыркааразы еиҿкаалатәуп ҳәа азгәарҭон имҩахыҵыз. Ахәыҷы алитература ашкол аҟны усҟак дазааигәамзар, абри ахәылԥазқәа дазааигәаны ртәы дҟанаҵароуп. Сызгәанала, усҟан ҳара ҳныҟәарақәа сара исыхәоит. Сара аҩра саламгеит, аха аԥхьара сгәанарԥхо салагеит. Убри аҟынтә ахәыҷқәагьы иргәанарԥхап ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа агәаӷь иларҵо ибзианы аҭыԥ аиур, ибзианы иҿиоит. Нас Фазиль дзакәыз даргьы еилыркаауеит. Ахәыҷқәа зегьы ибзианы ирыдыркылоит иара изку, иара иҩымҭақәа, урҭ зегьы агәахәара дуӡӡа рнаҭеит. Иҵегьы изныкымкәа ари аҿар рбиблиотека ҳара ҳаҭаахьеит. Ахәыҷқәагьы бзиа ибаны рхы аладырхәуеит имҩаԥырго ахәылԥазқәа зегьы. Фазиль Искандер ирҿиара ааизакны, инысымҩа, аԥсуаа рзы иааникылоз аҭыԥ ҷыда илагала аҵаулара ахәылԥаз аҟны аҳра руан. Алхас Ԥсардиа, Данил Ханагәа, Аԥсуа телехәаԥшра.